Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Niyase niyase dua gorir añárar hókkor bái indolla. Toi dua gorí baade alhamdulillah aró ki gorí, añára jihátor mazé neelibálla buli óro toiyar ói. Aññí yó neelibálla toiyar. Onorá juwan ókkol, juwan ókkol bana hoó. Juwan híbattú iman asé ni yián saá no foribó age. Juwan ókkol neelo hoódde bái yián ítararé hoóidde. Juwan zibá niki hoór híbattú iman asé né? Iman nái de yían neeli no faredde. Zattú iman asé, híte 70 bosór, 80 bosór óileyo neeli faribó. Afganistánor mazé no dekó, bura bura manúic Allar rasta mazé lamiyóre ham goijjé dé. Toi hé hotálla tuáñra onorá beggúne Ruáingga more, Ruáingga mari féler, Ruáingga duppar, fólana, ín beggún golot hotá. Ín nafaikka hotá no hoiyó. Ruáingga uba zibá niki hókolla, raitolla, Allar rasta mazé lamibó, híba Ruáingga. Hítararé hémayet goríbo, híba Ruáingga. Ziín Ruáingga serángot uçíbo, híba Ruáingga de. Ar ún beimanor bútore, munafekor bútore. Hé hotálla Allaye hoiyé Kuranor mazé, "والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا." Insán beggún hósarar mazé. Ze niki iman ainné, إلا الذين آمنوا, ze niki iman ainné, amole saleh goijjé. Iman ainné de héçe, ó mor báiyain, añára bana iman haré hoó? Beggún duniyar mazé ebadot asé, beggún ebadot. Muacarat, muamalat zedún asé, forozi nomaz, forozi Romzanor ruza, hoj, folana, dosana, hín beggún gorónor fore zodi jihador muhabbot zodi tuáñr dilor bútore golai no faro de óile, jan zodi Allar rasta mazé dibálla muhabbot foida gorí no faro de óile, tuñí musolmanor bútore no, tuáñr ebadot beggún kensel. Tuáñr ebadot zedún goijjó beggún kensel. Toi hé hotálla mor bazi ókkol, añáráre uggúa gorib manúic, añára hodún de asé ki nam hoó miskin, añáráre Allaye ekkán bicí dhoóñr ekkán torika, dhoóñr ekkán rasta Allaye de asé añárar koumor uore kobul goijjé, alhamdulillah. Yiánor uore kúci ó, fokór goró. Jan dibálla beggún neelo. Allar rastar mazé, anóile dec no faiba, dec baade nizor jan fúda basai no faribá. Hótom gorí felibó. Hétolla doiyus no boinno, insán bono, musolman bono, mumen bono. Tóile dec faiba de, Ruáingga boni faribá de, anóile Ruáingga boni no faribá. Ziíne dec no sar, hók no sar, rait no sar, gulami sar, tabbegiri sar, koum besoiya boinne, iín honó Ruáingga no. Hétolla zedún guruf bad asé yá, Allah dile cótor uore guruf asé de no né? Guruf bad ammá zedún báiyain asó, onorár ekkán foroz, onorá zodi zai di no faró de óile, onorár fuain óiti, nati óiti, báiyain óiti, ze honó baf óiti, ze honó kiyóre tockil gorí óro, Allar rastar mazé lamai dibálla kucíc goró. Allar rastar mazé lamai diti ende manúic iman dakká no óibo kiyá? Iín de asé, ehón munafiki, kafer, munafek beggúne dhil ói giyói. Munafek ókkol loi kafer loi miliyóre tuáñre marat diya yá. Bana honó kafer añára loi mukabela gorí no faittó. Munafek zettók gorí giyói, ítarattú himmot óiye de. Hétolla mor báiyain, onorá guruf bad ammá abad de héçe bicí bicí munafek ókkol asé. Ruáingga koumoré de asé soport gorér. Kiyólla soport gorér de? Nizor bái basaibálla. Bái de asé tabbegiri gorér, teflet beser, fukathagiri gorér, rawata ham gorér, uikká gorér, ikká gorér, híinore basaibálla hodún de asé, ARSA re taawun gorér de asé. Héndilla manúic asé. Hétolla híin beggún cúçi di, lewu zilla. Aññí gorí di híin, uggúa thiañ Allar rastar mazé hósta gorí di híin, 500 thiañ Allaye dibo de híyan. Híyanor uore ummid acá nái. Híyanor uore ekin nái, Allar uore. Te hé hotálla mor bazi ókkol, iín cúçi di felo, fottí górttun. Fottí báiyain de zedún niki guruf bad asó, beggúne tockil gorí óro, uggúa uggúa bái Allar rastar mazé lamai di felo. Tin lamai dilam eri, keéngorí lamai ditam? Tuáñra hítarattú, tuáñra añárattú ar bicí zane. Tuáñra farattú hozon asé manúic éçe, hítarar loi óro age de asé ki, taaruf goró, hítarar loi milo. Tuáñra farattú asé de híin loi mili óro hítararé muúntu loiyóre toi héçe kobul goríbou de, ar noóile kobul nogoríbou. Zítara asé, hítara ettún kobul gorá foribóu, hítara loi zaiyóre kobul gorá dibou de tuáñrare, bála buli, bála zodi ódde óile. Beiman ódde óile kobul nogoríbou. Te hétolla Allar waste beimanor jomat asé, beimanor jomat zaiyóre duniyai, din duniyai, duniyai no háraiyó, háliya mulla mottor jahannamot za foribóu. Héndilla beimanor jomat no zaiba, eçé honó jomat nái. Arakan Rohingya Salvation Army, íbattú 50 guruf asé, Allaye 50 guruf bana diyé, hínor bútore gólogói. Tuáñrare rasta dehá diyé na. Guruf hínor bútore, tarár loiyóre hotá tiri hoi, héçe bútore gólogói, héçe bútore gólile ói fura giyói goi. Aijja tuáñrare rasta endilla dahá diya foribóu, añárar loi amisa dolawa foribóu, añárattú en gorá foribóu, hín no. Tuáñra héçe bútore gólogói, 50 guruf asé de héçe bútore gólogói, góli baade tuáñrare hátiyar di feçaibóu. Ze fas óibo, talla hátiyar di feçaibóu. Hétolla bazi ókkol, nizor de asé doiyus boniyóre, goru mora fán mori, haça háiyóre, kaferor de asé mair háiyóre moribálla kucíc nogoijjó, jonnoti mora, cóhidi mora moribálla kucíc goró. Zodi héndilla mukabela zodi morodde óile, héndilla fathir mazé goliyóre, mukabela goriyóre, amiror hókum maniyóre zodi morodde óile, fil fur jonnotor mazé, sída jonnotor mazé, emarjensi, honó hísab kitab nái. Hé hotálla mor bazi ókkol, ziyán añáráre kimoti ekkán Allaye rasta, añáráre, añárar koumor uore aní diyé, ziyán niki jihad buli hoór, ín zare tare no de. Zattú Allar piyara, ze zagar mazé Allar piyara bonda ókkol asé, hé zagar mazé foóñsai de ín jihad goríba. Munafek ókkolore Allaye de asé ki no gore, mujahid no bana. Munafek ókkol óli ói mori zaibói, morle ói jahannamot zaibói ítara. Ítara cóhid no óibo. Etolla imanoré fit goró age, imanoré fit gorí, farar guruf asé de, komandar ókkol asé de, ítararé dol ói, ítararé taaruf goríyoré Allar rastar mazé lami zogói. Añí yó laibe zaibálla toiyar, alhamdulillah, ehón toiyar. Allaye hotún kobul goré yián hoói no fari, ehóno toiyar. Añí zaibálla toiyar. Allar kosom hái hoóidde. Onorá yó héndilla toiyar óibo buli acá. Ín jahiliyotor zomana. Allar Rosul no sinedde zomana. Toi zine no buzér, hine no buzí ham gorédde eri. Toi zine ricwot hár, hine ricwot hádde eri. Zin hár hín hoddúr giyé goi, hálak giyé goi. Allattú maiggé, Allaye kobul gorí félaiye. Allaye tarare hálak gorí félaiye. Muúntun onorá honó kiyóre kessú no hoibá, Ruáingga zodi ódde óile. Eçé rifuzi maiba honó beggún Ruáingga no. Kessú azadi saádde asé, hók saádde asé, Ruáinggar rait saádde asé, ar hodún gulami saádde asé. Manúic iíne forok goró onorá. Iínor izzot no dibá. Ziíne gulami saár, iínor izzot no dibá. Iínore onorá forok gorí félo, basi félo. Dusára lomboror mazé, Bangladecor mazé ziín niki iya Moge de asé, mari tariyóre haçi tari hodún faraiyé buli hoór. Iín Bangladecottú wapes di félito hoódde yián beci beci cukuriya. Yián mazé dóinnobad di Bangladecore. Zedún aiccé hedún goniyóre, héçe honó hókumot nái. Onorá Bangladecor hókumot zaiyóre zar zar góror mazé tare tare gólai dógoi. Añárar raitor sombonde tuáñra kessú no hoibá, Bangladecor hókumotoré hoóidde. Añárar raitor sombonde bilkul no matibá onorá. Onorá zimma no loibá. Onorá zimmari kodor no goré, tará Bormar hókumote onorár hotáre kobul no goré. Te añárar raitor sombonde onorá honó kisimor awaz no dibá. Bas, añárar hédmot goijjó, kiyamot bór Allaye de asé onoráre yiánor usila loiyóre bout kisimor de asé Allaye de asé tuáñrar duniyabi faida ókkol Allaye diya faibó. Híanor kéyal goríba. Kafer mucrike modot goríbo, on goríbo, en goríbo hoi Ruáingga koumore dufa dibolla kucíc no goríba. Ke yar agottú diyó, hétolla hoóidde. Allaye onoráre dinor uore din duniyai diniyar loiyóre hókumot salaibolla Allah taala toufik douk. Onorár beci beci añárar Mastor Yunus sáfor, añárar prodhan montri Bangladecor beci beci cukuriya gorír. One zodi din duniyai diniyan muúntu loiyóre zodi ham goródde óile Allaye onore hókumot goráibo Bangladecor mazé. Kiyá 22 kuthi, 23 kuthi manúic. Toi, incáallah, yián no buijjó, Arkanor zomin hoóde yián. Zodi Ruáingar hók, Ruáingar right aái zagói de óile, onorálla háir asé. Zodi Ruáingare to nuaiyé de óile, Ruáinga de beggún hótom ói zaibói, mogor onorá yó hálak ói zaibói. Yián ó yad raikkó muntu. Toi ziín Bangladecót rifuji ókkol asó báiyain, onorá hoddúror imandar de yián añára beggún zainná óiye, alemoré yó zainná óiye, mastor ókkoloré yó zainná óiye. Tuáñráre zodi dui barat zodi bana zodi racon de de óile, tuáñra Arkanor dec fúda besi feliba. Tuáñra racon háite aiccó de eçé. Eçé racon háite aiccó de, tuáñra decólla aiccó de no. Gairot goró goi, yián buzí goró. Eçé kiyólla aiccó de, racon háite aiccó de, muk fuk fúlai felaiyó de no ya. Fan háite háite, guthi kélate kélate, tas kélate kélate, duha loi besa kina goitte goitte, iín torika félai dó goi. Iín loiyóre din háraiba, duniya háraiba. Imandar bono, mumin bono, muttaki bono. Zibá añárar Amirul Muminin Cék Ataullah asé, ziyán awaz diyé, híyan beggúnor hanot fúinno, híyanor uore amol goró. Tóile decór malik boni faribá, ar noóile gulam bana foribó, haça hái hái mora foribó. Yiánor kéyal goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.